Zinthu zavuta kwambiri ku Malawi. Mchitidwe wochitira nkhanza ana wasanduka chizolowezi. Ana awiri patatu aliwonse amachitidwa nkhanza. Mtsikana mmodzi pa asanu aliwonse amagwiriridwa. Anyamata awiri patatu aliwonse amamenyedwa. Mtsikana mmodzi pa asanu aliwonse ndiponso mnyamata mmodzi patatu aliwonse amanyozedwa. Zinthu zomvetsa chisonizi zadziwika pakafukufuku yemwe cholinga chake ndi kuthetsa nkhanza kwa ana ndi atsikana ku Malawi. Vidiyoyi ikusonyeza kuti pakufunika kuthetsa nkhanzazi mwansanga. Palibe munthu woyenera kukula motere. Kugonedwa zisanafike zaka 18. Mtsikana mmodzi pa asanu aliwonse ndi mnyamata mmodzi pa 7 aliwonse amagonedwa. Nthawi zambiri ankhanzawa amakhala okulirapo kuposa ozunzidwawo, omwe ndi a zaka 12 mpaka 14 zokha. Ana ambiri amauza ena akachitiridwa nkhanzazi, koma ndi osaposera mmodzi pa 10 amene amathandizidwa moyenera. Osaposera kota sadziwa kumene angapeze thandizo. Kuchitira ana nkhanza pa thupi lawo. Anyamata awiri pa atatu aliwonse ndi atsikana awiri pa asanu aliwonse amachitidwa nkhanza pa thupi lawo. Theka la achinyamata limaona zachiwawa zikuchitika m'makomo mwawo. Nthawi zambiri omwe amachita nkhanzazi ndi achibale akuluakulu, anzawo kapena aphunzitsi. Mtsikana mmodzi patatu aliwonse amaganiza kuti nkhanzazo zachitika chifukwa cha vuto la iyeyo, kuchita nkhanza polankhula mawu achipongwe. Mtsikana mmodzi pa asanu aliwonse ndi mnyamata mmodzi patatu aliwonse amazunzidwa ndi mawu achipongwe. Nthawi zambiri makolo ndi amene amachita nkhanzazi. Zotsatira zake nzoyipa kwambiri. Zina mwa zotsatira za kuchitiridwa nkhanza kwa nthawi yayitali ndi kuzunguzika chifukwa cha nkhawa, uchidakwa, chiwerewere, kutenga matenda opatsirana pogonana, kudzivulaza ndiponso kudzipha. Amalawi ambiri tsopano amakhulupirira zoti palibe vuto kuti amuna azimenya akazi awo ndipo akaziwo ayenera kumangokhala m'banja mopirira. Tikufunika kusintha maganizo ndi makhalidwe amenewa. Taonani zimene tingachite. Chitani zotsatirazi kuti mupewe nkhanza. Limbikitsani mgwirizano pakati pa makolo ndi ana ndiponso anthu omwe akuwasamalira. Phunzitsani ana zinthu zimene zingawathandize pa moyo wawo monga kusapsa mtima mwachisawawa. Limbikitsani kusasiyana pakati pa amuna ndi akazi. Limbikitsani zoti akazi ambiri aziphunzira bwino ndiponso azigwira ntchito zabwino. Konzani zinthu nkhanza zikachitika polola mwanayo kuti abwerere pa nyumba ndipo muzimusamalira mwachikondi. Tikufunika chikhalidwe chatsopano m'Malawi chimene chimakana makhalidwe oyipa amene amalimbikitsa ndi kuvomereza nkhanza. Ino ndi nthawi yoti zinthu zisinthe. Aliyense ku Malawi kuno akufunika kuchitapo kanthu mwachangu. Boma, mabungwe, mafumu, ana, mabanja ndi anthu onse ku Malawi. Tiye tilimbikitse komanso tionetsetse zoti mwana aliyense makamaka wosauka ndi wofunika kusamaliridwa mwapadera sakuchitiridwa nkhanza. Tsogolo la dziko la Malawi lili m'manja mwa ana. Tiye tithetse khalidwe loyipali lochitira ana nkhanza.